Gall bwyta'n iach fod yn her yn ein bywydau bob dydd. Weithiau, y dewisiadau mwy o fforddiadau a chyfleus yw'r rai mwy o fafiach. Dyma pam ein bod yn cynnig newidiadau a fydd yn helpu pobl I wneud dewisiadau iachach o'r ddewis bwyd a diod. Rydyn ni'n dymuno gwneud y canlynol. Creu basgedi siopau iachach, trwy gyfyngu ar hyrwyddo bwyd a diod sy'n cynnwys llawer o fraster, siwgr neu halen, sy'n arwain at hyrwyddo cynnyrch iachach yn well. Cefnogi bwyta'n iachach y tu allan i'r cartref, trwy gwneud yn gyfraith I fusnesau bwyd fel bwytau a siopau takeaway ar ddangos labeli sy'n nodi nifer y caloriau, a trwy gyfryngu a faint o diodydd meddal llawn siwgr sy'n cael ei gweini. Gwella ein amgylchedd bwyd lleol. Drwy helpu awdurdodau lleol I wneud penderfyniadau am siopau bwyd yn eu hardal, a dod o hyd I gyd bwysedd iachach sy'n diwallu anghenion y gymuned. Darparu cymorth busnes, fel bod busnesau lleol yn gallu dod o hyd i'r cymorth sydd ei angen arnynt I gyflawni'r newidiadau hyn. Mae Llywodraeth Cymru eisiau clywed eich barn am y cynigion hyn mewn ymgymhoriad gyhoeddus, er mwyn trafod y ffyrdd gorau o sicrhau bod dewisiadau iachach ar gael yn ehangach. Helpu I wneud y dewis iach yn ddewis hawdd. I gael rhagor o wybodaeth am yr ymgymhoriad ar yr amgylchedd bwyd iach, ewch I llaw.cymru/ymgynghoriadau.